Chauba thoibida yengduna yai ipana yai ai kaisu hairaroi nanga tawningba tawro ipagidi ichara nungain hingba mikup khuding nokpa adutane aini yengningriba masida yenglurano sagai natei Chauba launa hairi machanupida thoibi makha tarai baba aduk chauba ipana kaigi aduk emotional oire nachagi thauna manghanbiganu baba aise asiba ka panghak oiraba mine khangjai baba kaptuna hairakle Chauba machagi machin meli icha thoibi karino hairiba dubo ai pumnamakta khangjai ai kuina hinglaroi haibasu adubu baba aina pamkiba posak adudi pidaba yade haiba khangliba natra baba nakhoina lolabasu ai khangjai ai kuina hingba yararoi haiba baba Mitlu pirangdo pirangtana yomle tap tarare mapagi makhutta Chauba machagi matau yengba ngamdraduna phare kaisu hairaroi ai ichagi apamba adumak tawzaro Chauba asi hairamlaga pirang tithokduna thoki Purnima mapuroiba amadi machanupi makhoi anina sanariba wari ado mahaksu tai kaple thamoi puba ngamdraduna hik kaptuna khanjari He Isor nahakna igi ichada pibiriba asuk waba maichak asibo karino ai ichagi matau yengba ngamje thamoida kaplari Purnima Somdana Juliet magi kada phamduna wakhal kya khalli aina mafam asida lairakliba se kuire matam sarakle ai chatpagi matam yaurakle adubo aigi ithawdangdi pangthokdri matau karamna pangthokane phare sut tawrage horendi nungmaina asi khallingai khanghaudana misak amana lengjumda tapairei Juliet ima nakanda Jack lepaga leirami kaino onthok thina khangkreda kaidoba yaurabage kaigino nangna igi kada changlakliba ha lekai tananaba laudringai tana yam thun thokro yam sawalida nasakna ithi khai yare wa makhatara kano yam thun thokro mafam asidagi maduna ne nangi aphaba oigani Jack chakra chalo phai yengnaba taredana Jack mamit phaina yenglamlaga Juliet ki kadegi thoki Juliet Jack pu yenglaga nokli asumna matamna sum hauki thaza thabakhale thabakhanduna leire adubu mahak IS pamde haiduna IPS oina khanki asumna matamni khongjalnadi sum chatki nongma numidangni Rosie da kaidorabage nasado yam wana su ure kaidoba yaurabage Mairaba sumangda phak ama thaduna hiplaga yu thakduna nongthakta yengduna leiri Rosie makha tarai dada yudo sum thaklabadi nasado nungairoye yam soksinasu ure Mairaba haiphetang nokphe tawraga hairei Rosie nahaksu aigidama khanbada waramlali ai khangi aise mapa mama leitaba misak haibado oiraba mali aigi ima ngasigi taibang asida hinglibra sikrabra ai khangde adumak thiba khangkhidre aduga aigi ipasu halaktre yumda sida aina kai harauningai nungai bayabra Rosie mitlu pirangsu leptana sinthari Mairaba Rosie haifam khangdraduna khumai dada yam henjinasu khanjalunuda nasado soksilaniye aina haiba ini haidene dada ingani ichalna haiba kaigi illoi nahakpu aigi ichal oina phangjabase aigi laibak kayada pharabano Rosie nungsina pirang ado toithokpiri Mairabagi se chakra charunaba tawrase dada chaksadabagi nasadusu yengba yasilaktre aigidamak kaisu khalukano waruganu Rosie
ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯦ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯋꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯔꯣꯖꯤ ꯗꯗꯥ ꯁꯦ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯕ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯖꯔꯨꯔꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ ꯏꯪꯂꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯥꯋꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ ꯏꯊꯟꯇ ꯔꯣꯖꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯐꯥꯏꯜ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯨꯝꯃꯣꯅꯦꯍꯦ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯨꯝꯒꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯇꯧꯁꯦ ꯅꯁꯥꯒ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯃꯊꯧꯁꯦ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯨꯡꯒꯤꯅꯦ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯨꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯅꯁꯥ ꯁꯣꯛꯅꯅꯕꯅꯦ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯏꯃꯥ ꯊꯦꯡꯂꯅꯤꯌꯦ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯏꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯒꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣꯀꯣ ꯊꯦꯡꯂꯦꯕ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯝꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯦ ꯆꯥꯡ ꯁꯨꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯆꯦ ꯁꯨꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯤꯞꯊꯩ ꯇꯞꯅ ꯃꯣꯟꯒ ꯀꯣꯛꯀ ꯇꯥꯏꯅꯔꯦ ꯈꯜꯂꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯗꯥ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯗꯗꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯕ ꯈꯤꯕꯤꯛꯇ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯥꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ ꯗꯗꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯑꯩ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯗꯗꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯖꯦꯝꯁ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯤꯂꯤ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝꯂꯦ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯌꯥꯝ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜꯃꯨꯛ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯆꯜꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯀꯌꯥꯠꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯤꯗꯅꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯦ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯑꯩ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯤꯍꯤꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯔꯤ ꯊꯥꯖ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯊꯥꯖ ꯃꯤ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯤ ꯇꯞꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯖꯦꯝꯁ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯎꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯂꯤꯂꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯄꯥꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯕꯨꯡ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯕꯅꯦ ꯅꯕꯨꯡꯗꯤ ꯊꯥꯖ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯈꯪꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ ꯖꯦꯝꯁꯀꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯁꯤꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯖꯗ ꯅꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖ ꯗꯗꯥ ꯖꯦꯝꯁ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯡꯗꯩ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯊꯥꯖ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯍꯤꯡꯁꯦ ꯊꯦꯡꯂꯤꯅꯦ ꯗꯗꯥ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯒꯗꯧꯔꯕꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯊꯥꯖ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯁꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯇ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯊꯥꯖ ꯗꯗꯥ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯣꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯊꯟꯅꯇ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯖꯦꯝꯁ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯛꯂꯒ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯗꯗꯥ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ
Nahak, nangi na chililido, mishi sadana siba thoklabadi. Mahaki khongkol ligadra. Thaza sa thawatli, ligani. Ay na mahaki damak. Dadanabu nokani hairabadi. Ay soydana ichilili haliba, misak ado, hatkani. James, pumnamak ngamlagadra, hatpa ichal. Ngamgani, malem prithibi asida, apawa misak oirabasu. Ayna, aigi iche hatpa misak adude, lemna khak tharoi dada. Thaza, nahak na wagadaba, ay yengba ngamloye. Ay adum wazage, ay ngonda hanglagano, liligi maramda, thaza. Kaygino dada, dada na awaba maithong oiriba. Iche liligi wari liyu, yadriba sinakarige. Ayna, may pakpa numita, wari ado, ligani hairaka. May paklabasu, lidriba na karigino, dada. Thaza, ay na haikre. Madugi wado, ay ngonda hanglagano. Ay nahang nagkapa, wabada, ay amukha na yengba pamdre. Ado magsaksarasano, tamoyda. Ay gimay chakase. Dada, ay butas sabitabra. Ay nasoy na hatkani, makhoybo. James, thazagi waduda kumai. Matang sana, ay nasoy na lige. Adudi thaza, matam aduda, ngamdaba thoklabadi. Ay, soy na ngamgani dada. James, thazada yenglaga, thazagi kallaba wasak adu taraga, hena wazay. Thazagi mitlu pirang adubu taithokchay. James, hagoto na jangki imungda. Thaza wakhal khana leizawi. Ngasi phawba, aingonda haidriba se karigino. Pangthokpa ngamloi khaliba zala. Adubu, aina su soidana thigatlagani. Aigi ichelilido, kamdong nasibano haiba. Thaza wasakre, mathamoida, James ki awaba ko khangani haiduna. Asumna, ahingi amamba lohiduna, angan bahaiba mahak lagle. Mairaba, sumangda adumag tumduna leirami. Mairaba, mitapna pangthurai. Ash, ay di ngarang sumangda, adum tumlabazat nitana, taurise. Mairaba, hagwalai. Kok khusikside. Mairaba, makok ngauri taurari. Thuibi, nganna gwatuna, masa mawu singdokduna, walking cheluraga halakle. Iruja thoklaga dress loisile. Purnima, machagi mataudu uraduna. Ngandroi bema, ngasidi dress ngana loisilituba. Ima, ngasidi aikhogi officer ama lakani. Aduna ngana chalagi tawbane. Hey, nupara nupirane nangba. Nayum naki kapala roidra. Kangay haidoki Purnima. Ima, milu pirang ihaurai. Thuibi. Ima, nachase, nupi ama oina pokpada, karadraba misakne. Thuibi, pugning nungsina, khonjel niktuna, mamada konduna haizarai. Purnima. Imagi thuibi, se, kapkano, ima nungaiteba. Ima ne khantha hautre. Thuibi, dress amuloi sinki, pirang sintha. Purnima, machagi matau adu uraga, thamoy puba ngamdre, machetara thokna kaire, Purnima gi thamoy. Machagi matau yengba ngamraduna, magi katamna thoklai. Thuibi, mamagi awaba khangdaba nate, adubo kaidi upay lay, laibagda adumag tainaba natana, kay hairune. Asumna Thuibi, dress osinduna, office at kre. Machana chatkiba adu yengduna, layhawi, Purnima mathaktagi. Purnimagi matau aduda, chawba. Mama, kaidawre? Wakhal nungaitaba malida. Kamdong nungai kani moy baba. Aigi icha asigi maraibag asibu karino. Ay khangdre. Ay ichagi matau yengba ngamdiye moy baba. Khangdre mama, masi oiraba mali, punC rol. Warida, larikta, tabani. Adubo, taibang asida thokpa sidi, adusu, aigi ichada. Purnima kapladuna makadarai. Paisa paire haiduna, nungai na leirabasu. Aikhoibu kaida nungai pham leige, moy baba. Kaptuna, mapuroibada konjaduna, khutumna suduna haizari. Yare mama, toklo, ay taba ngamdre. Thamoy ase, puba ngamdre. Chawbasu kapli, asumna office tani. Thuibi, security amada hairakli.
Ngasidi officer ama lakani haridubo kamdawbazano. Security aduna khumai. Khangdene ma'am. Smart yam oy hai. Mathong masa khangba officer ni hairi. Larika su thinaling male. Direct changakpani hairi ne ma'am. Aikhogidi harauribani ne. Adugumba mathong masa khangba officer ama aikhoggi station asida lakpa haibase. Station adugi miyam pareng sana leptuna ngaiduna leiri officer adubo. Thoibina hauzik phawba lakte kaidoraba jano sir dubo. Security amana khumai. Yauri haibane. Jingdagi direct oiraba mali ma'am. Mana laise mayumdaga changde hairine. Thoibina khangdreda lepa war e tawrise. Asumna ngahak ngainaraba matung Scott kaya galoina station aduda matang thausilakli. Mayamna yengnari officer adu kanano haiduna. Hek yengbada sumadingai oiraba mahak ubada ngauroidaba nupi kanasu leiramloi. Security aduna chensinduna thongtak hangdoi. Sir. Mayamdo silutlona tawi. Gari adudagi sandal tongba khong hana thadarai. Thoibi sandal tongba aduda yengduna leiri. Noksu nokning nokpadiyada. Nupa ado kumtharai. Makoy marang ichom-chom masamana isang-sang. Adubo hek yengbadadi sumaningai oiraba saktamni. Maguntana masapumba leitingli. Thoibina. Sir. Officer aduna haidai. Mayam assemble ama tawse lepio. Yamadapna makoy aduna laga haidai. Mayam loina chenthuraktuna lepli. Nupa adu dress aduna na setlaga shoes tonglaga thoglai. Nupa ado yamna mong hadana mayamda koina loina yenglaba tungda hongna haidai. Aigi ming Lanhuidrom Imphal West asida DSP na lakpani. Nakhoigi OC do thopirao. Mamang leplamba nupa mathoglai. Landa salute tawraga haidai. Yamna smart oina. Arjun na. Sir, aigi ming Arjun. Station asida OC na lejapani. Lanna makatarai. Esay ado amuk thopirao. Thoibi satchanga aga salute tawi. Masu yam smart oina aduga. Sir, aigi ming Thoibi. Ay station asigi esay na lejapani. Mayamdo matang intro tawba loire. Mayam sangduna lanbu magi phamda phamhale. Leiramliba falsingdu sumyingi. Lanna mikup asini aina matam kayagi mamangdigi ngaiduna laksaba. Adubu oirare ngasidi. Aina aigi thajabu thiba hauragani. Wasak amaga loinana milu pirang sinthana land khanjari. Somdana fonda wari sanari. Chauba Isent haibiyo. Inakhunba yamna sauna. Aise nahaki kanano ibai. Aigi iseni kaidawrage dubo. Inakhunba aduga aigi chiraklaba tanja asida. Aini ibaibu mathang promotion piduna DGP yaholakpagi mahiro ngasi tawriba sibo. Chauba inakhunbagi waduda khumai. Aina DGP oirabasu. Aigi ichara tawrakpa case ni. Ay kaidaw haibano sir. Inakhunba yamna kakna. Yay, sir kawadabani nangdi. Aise lamdam asida mingda tabada mangaknariba. MLA inakhunba haibadunine. Chauba wahay amata khumde. Nangi nasanupido case thuna tongana bahayo. Maduna aikhoigi marakta mari suten tatnarakani. Kaisu leitaba midugi manaduk thawaita na tawriba adubo karigino haibani. Sir, masi masa-masagi duty tawbani sir. Chauba inakhunbagi waduda khumai. Inakhunba hena I kare aduga hairi. Aisi kanano di khangbar nang. Iyam thuna mabu Imphal West dagi Imphal East transfer taw. Chauba sir. Wama khatagano. Aina hairiba sini. Iyam thuna transfer taw. Khudakta order thokadabani. Chauba milu pirang sinthana phone du yengduna leiri. Inakhunba phone thamkhre. Chauba mathak thongbagi order ni kaidi hairugani upai leite order thonganaba haikre. Police station dani Thoibi. Haujikti kesi kusilaktre. Loinamak data collect tawrakle. Kesi sudana ngamlagani.